aphan churo lo ni litum na choning riateng pen nang litum dia wang pot nang litum phan nga choning rira lam kaning ye nang ko rat ang nu ke kapeklar nang ko alam ke la hello non malom lam ahok he alam rat along pon ulo la bongo senatum secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chat po la pen mo phike nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji busi ka pele alam pele la pen la aphan bongo sena atum BJP atum pen cherap si niliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa niliphan ang piat la pusi alam ka pele kapanya thang la pen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo non lama si Jimny nili loan NC cho nam lok lo nili sopo akleng bang loan NC nili pan Jimny na nampi seta nang nampi putapu noda atheman nili ke nili arta ningkan troxy kevra pholo posi nili pan nili loan en long le nang pipe lama si nili sopo amen pen si loan ke alam ke non hala installment ki pinang nili pension pen si nili installment ki pi akenam ke nili hai a loan ke en ke sa nili sopo amen pen la ke akot kagos potro nang lium langi pe dolo la pe a seat mani bang ta nili bolero bang se jordet si a seat mani nili ki pi seat mani anda poisa la si hala bolero bang e jordet nang kok lo poisa ko videt a thige chini lo nili la rat akam e claim lok si poisa pedam lap lo la puya la helo abinong ke karbi atum inglong aRat atum phan kapejok long along riga pejok amuni tum phang pejok ji akam ke claim lok pen si nili poisa ke nili ka chobia pot anta bank pen ta ulai lap lo la pen pedam lap lo fixed deposit anta pedam lap lo nili non awas thala son la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordar ateng pen niliphan poisa na e pipu ke la ka ahok kali bongo senatum alang liphan ordar pibok labang e chini lo bongo senatum alang liphan ordar ki piateng ben si la NGO APHLC aki media ka selam lo la ke bongo senatum makam lo la ke athema kopia posi bongo senatum e claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum la pen bongo senatum athema nang litum ning do tahai ningkan pharukre ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo senatum benar organization puselam le hala bangso benar organization along tribal atum an pedol lap lahada Assamese tum hadak pedo dun lo bongo sena methang dum da dolo bihari tum hadak dolo ben tribal ke do andum da dolo ben kilonjia ohomia tum an hadak si pedo atlo kad ke do de dun ke karbiana lahada karbia phan bilong lo kapre amat karbia tum ajakong papa vedet lo karbia tum phan ajakong papa vedet ben si election ke dam tang anta Congress amen pen BJP amen pen la bongo sena pen Bihar senatum election chi pe hai bom lo la pen halatum election Congress amen pen Bihar senatum si control tip lo BJP fan Congress panta la tum si control tip lo control trip pen a job nang litum la an thek long lo jet 2015 aning kan pen ni litum PGR VGR la pen
government along le la railway along an encroachment an eviction at nangji puta eviction hai hedet la ke eviction hai hi ke bongo sena la pen bihar arisim chotana bongo sena tum la pen bihar sena tum arisim chotana la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulote ekhe ke che raiji pulote ilitum ahotur chichini nai ahotur ke BJP ta kali Congress kali ahotur ke bongo sena pen bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke bongo sena pen bihar sena atum arisim chorana muthe non ye chok che ke itum kachini ne pen jo arisim ko pilo la si non la son si dan lo non na che plan ke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang da kali lage nilitum lai huye lam kapachini pen jo Thilonjia Ohomia tu Pan PGR VGR along Lepen Chot Kalilo along ka break eviction along ka break encroachment area pen anta eviction po la pen alang litum voter list pen the council voter list pen ki amen na ke kang than po alang litum dake dori pule lipu pepin se alang litum ki puthul po hello J.I KATHAR ke Christian po puyo ako APHLC ke Christian party pu lipu ver ke ki alang litum la pot Christian tu amhanle enra Christian tu hijan le pachik korna putamu pachik jok na putamu la sinon ke en bang plietum body ni amen puintum tedi ne bang ke thomatum bang ke apke klem la ke chini lor tamelo ni amen ta puintum tedelo lancho takalilan aprang men la Christmas hut pulotang te da Christian atum ajha katum hola ke thele ke duk kachu en un ka leader na pojo hola ke theke itung ke chu en un e poisa be lama si feel along si pre Christmas service advent Christmas ke duduk feel along amat RSS bongo sena tum pulo la son feel along dolote Christian ka liye tum ta dun waratiti la si kapidun de ji aphan hala ya abit kapi jum hala tun abit jum dadji Christian abit jum dadji kapi jum je dadji aphan amat halatum ha akahelu ha tara langsu along studios auditorium arlo si kapi claim down hello pik yok ta chini dundi la bangke alang litungi pugela ke Christian atum abirudhe si ke claim lo pod mesen lo pul aman ili tu Christian aja tu chini dun de da mahala 1.5 lakhs di 1,50,000 dan ni si pidun po ma ki pidut po seta alang ligali lata ni tu chini 15 lakhs bongo sena tum si ka order ki pc tuliram rong hang phan hala inu da bang phan ko mania tiso along si bidam kok pu si pu amahala tum poisa ta chichi lang la puyo akam bang ki la si la bangke manghudu nang nelo la hi ho kam ke claim an ke la ke Christian tu bong kapachi bohong ji po phat la si non ta nang putot nang pu pru lo ni tum han ni ning nang pithi me po andan ni claim lo ni li tum si ning e khang lo athima chi khang khete non itum karbi tum bong tribal tum bong che chok po jase me karbi tum bong kai chok ji hala bongo sena tum claim si ASDC pen CPIML dum da pa je chok pa je pichi la hem pa je kai lap le therak me mi ka je plan halawang so 2000 aning kan malom lo body la ka je plan 2001 1999 la malom lo je plan therak me mi non da la son si la bongo sena tum si la pen ke che RSS tum si na claim ji pu si pu la so party claim ji phan si la ke claim la si ilitum kachini nangi ke la hello la pen aja ke pulo neli pude kangbura lo pot non ke neli rong asar lo pot neli APHLC along ke che odun jun po pu se pe klang la ke kali la tu ke neli hok lo neli tikarong asar lo de ke ne tu APHLC yang bong rong asar do neli det kali alang li ta rong asar Bikram Hansita rong asar. La penhala deuri terang dan rong asar.
bapuram terang ta rong asar aku do ulang hisabun ni oh hala ka sondro kathar ta rong asar la tuge sarsing terang kokrojar ben tespur pana ke helu nili hini ta solai de la aprang da landa chot ta kalilang aprang ha 1984 83 ahut nili 82 83 ahut nili ADC development lo nogam Mahakama Parishad secretary lo lapen managing director sil ghabjul mil lo ke thom nili ka solai lati un lagi non rong asar pen nili president APHS binong ngali latum ke a risim charana ili tuma hotur binong ke bongo sena pen Bihar sena tu hala ke ritakram sa pila kagos potro nang papeklang non nili hala ang lipan le arjun de aku nili hala mohedi hala 7 crores alam aku putuai pakpo ahok ma ahok he ma ke alam ke klang ke tuliram rong hang man se klang lo ka dila apod lagi ni fan defamation lo nong pi juno lo lagi la si alangli nili alangli fan ke ther pu alamli ka choningri nili alangli fan choningri lo alangli la ka ahok kali pura rata fan kethan nangji pu si nili tuliram rong hang fan choningri lo 7 crores nili ke pon pu jimni da alangli si ke nam pu lapen nilihala NGO PHL sialong sige dun po advisor po pinini po ay hui amar la salam hinopi hala wrong beti ke bang ludet jo mathadam amar bang kamat hatu bang kathar atum aning ke akethi atum ni ke paisa pu ang chu endundang derle itu ke der tu lo pu hala jahadu kamat ha tohu pu ke enduna puyo jo matha tu ke mo election ho ga vote pialing pinang puyo matha tu ke alam bang ke la tu ke ahok lagi setala si la support ke chok chi lagi la sini tum pe klang nang kok lo la pen tuliram ro ha ke hai phan nili nang li tum pen si choning ri lo nang li tum keng si je alang li pe klar nang ji rata tum phan je alang li neli phan 7 crores a poisa nang pipe la pen jimni a garita alang li leke nam ka li pura alang pen ni tum secret meeting do puta ahok kali pura la son thom de secret meeting do pala 7 crores alam la pen jimni ke nam pala la ke ahok kali neli phanang ke nam pi pu jimni la ke ahok kali pura alang li rat ang bong peklang nangi la ke la tuliram rong hang ke hai alang li phan ka choning ri neli